Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj rov qab txoob sij hawm los ntsib nej ib nyuag pliag, yuav los tham ob peb lo lus saib sij huam rau peb sawv daws tau mloog yom. Yog tias kuv kuj tsis muaj caij thiab ces pheej tawm hauj lwm sab nraud rau ub rau no thiab, ces kuj tsis tshua muaj caij thiab qee lub sij hawm tsawg tsawg los rau peb sawv daws tau sib ntsib nyob rau saum huab cua no me ntsis. Tsis hais cov niam cov txiv nyob rau ntau ntau lub teb chaws yom, los yog tias peb tuaj saum huab cua no ces peb yeej sib pom. Thaum sib pom no ces koj yeej paub tias, peb yeej paub tias sawv daws kuj ntsib kev noj qab nyob zoo. Ces peb ua neej nyob no mas yus kuj paub hnub nyob thiab xwb, yus kuj paub hnub no xwb, yus thaum yus tseem muaj txoj sia nyob, yus kuj tsis paub tag kis neeg kis mus rau yav tom ntej tias yuav zoo li cas yom. Piv li kuv muaj ib tug tij laug kwv tij tus txiv hlob tus tub, yeej nyob zoo zoo, khov kho, ntsej muag tshiab khiv ne yom. Tiam sis pw ib hmo tag kis hnov los hais tias tuag lawm no na. Peb ua neeg nyob tawm tso tsis pom tom ntej, ntsia tsis pom tom ntej. Vim li cas hais tias pw ib hmo tag kis sawv los tias tuag? Nyob khov kho, nrog tej phooj ywg ua si lom zem xauv npo, ib chim txawm sim hnov tias tsheb muab nrau tuag thiab no na yom. Yog li ntawd peb yuav tsum tau txhawb dej siab, yuav tsum muaj txoj kev sib hlub rau niaj hnub niam no los yog tias ntawm yus tus kheej. Yus ua neej nyob yus ho txhob ua li lo lus mab suav lawv hais txhob lees kiam thiab tej phooj ywg thiab. Yus yuav tsum tau ntaus kev phooj ywg zoo rau tej phooj ywg, tsim kev lom zem rau yus tus kheej, kawm khwv nyiaj khwv txiaj ua dab tsi los khwv thiab ho yuav tau siv thiab yuav tau noj thiab, yuav tau qee sij hawm mus ua si mus ncig thiab yom, thiaj tsim nyog peb ua ib zaug neeg. Ces kuv yuav los tham ob peb lo lus rau peb cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua no. Kuv xav kom sawv daws los hais lus nyob rau saum Facebook los yog tias YouTube no yom, xav kom sawv daws hais zoo xwb. Xav kom sawv daws hais lo lus zoo es peb thiaj tau kawm no yom, thiaj tau kawm thiab yuav tsum hais cov lus kom sawv daws kawm tau na, kawm tau coj mus siv, es kom coj mus tham rau tom ntej lossis coj mus hais rau tom ntej kom luag tej ho muaj tus nyiam thiab na, kom ho muaj tus nyiam thiab yom. Kawm tau coj mus tham los kom ho lom zem thiab na. Vim li cas kuv ho muab tham li no? Peb muaj ntau ntau tus phooj ywg yom, muaj ntau ntau tus phooj ywg uas tseem ceeb. Xws li hais tias koj tau ua movie los yog ua video xab dees nam yom, tsis hais hu nkauj, tsis hais xab dees nam lom zem tas laus li ub li no, puas tsav puas yam uas muab tso rau hauv YouTube es kom luag tej pom luag nyiam yus lossis luag txhawb nqa yus yom. Muaj ntau tus phab ej thiab muaj ntau tus neeg ej, kuv zoo siab thiab kuv kuj txhawb nqa nej sawv daws. Thiab koj txawm tsis tau ua movie, txawm tsis tau ua nam xab dees nam li ub li no los kav liam, tiam sis koj kuj tawm nyob rau YouTube, tawm. tawm nyob rau Facebook saum huab cua. Thaum ntej koj nyuam qhuav pib tawm koj kuj hais tau lus zoo thiab, koj kuj muaj ntau yam teeb meem tu siab coj los piav coj los tham rau saum YouTube rau sawv daws paub sawv daws pom sawv daws hnov. Ntau tus phooj ywg yog ib tug ib co neeg uas kuv nab thwm nyob rau saum huab cua, lossis hais tias txawm tsis tau sib ntsib tuav tes kiag los kuv pom nej nyob rau hauv YouTube nyob rau Facebook xwb kuv yeej nyiam. Kuv yeej nyiam, thaum kuv nyiam lawm kuv yeej txhawb nqa nej sawv daws. Txhawb nqa li cas kuv yeej nias tus ntiv tes no rau nej. Kuv yeej kuj tib tam nej ua phooj ywg. Txawm peb tsis tau sib ntsib los tuav tes los peb sib hlub hauv xov tooj. Ua phooj ywg rau hauv xov tooj, nias taub tes rau koj, kom koj muaj phooj ywg coob. Koj tso dab tsi kuv thiaj pom, koj hais li cas kuv thiaj pom, kuv thiaj hnov, kuv thiaj coj mus kawm tau. Kuv kawm ntawm koj, koj kawm ntawm kuv. Koj paub ib yam kuv paub ib yam. Kuv yeej ntseeg nej thiab tias nej muaj zoo tswv yim mus sau tau nkauj kho siab coj los hu kho siab deev tib neeg lub siab, ua movie tau zoo saib li ub li no puas tsav puas yam. Lub sij hawm nej txom nyem lossis lub sij hawm nej ua movie lossis tias hu nkauj xab dees na, nej yeej ua leb zoo, ua leb zoo. Kuv yeej caum nej sawv daws ntau ntau tus phooj ywg, qhov no mas kuv kuj tsis hais rau txhua tus no yom, kuv hais rau qee leej. Kuv yeej caum nej los ntev puag thaum kuv me me aiv tseem qi qi taub no yom, me me aiv puag thaum ntawd los puag thaum kuv muaj hnub nyoog plaub tsib xyoos los rau niaj hnub nim no. Puag thaum kuv tseem me ntawd kuv caum nej caum li cas, tej zaum nej yuav xav tias ub xyoo ntawd xyoo 90 tawm thiab 2000 tawm los no teb chaws tsis tau vam meej, tsis tau muaj xov tooj lib nab na, tsis tau muaj YouTube es neeg yuav lib thuaj pais, es kuv ho caum nej tau li cas? Tej zaum kuv dag pob no tsis yog na. Qhov kuv caum nej caum li cas yom? Peb ua neeg nyob ib phaum dhau ib phaum, ib tiam dhau ib tiam. Kuv caum nej yog caum los ntawm lub nam na, lub nam CD na, thiab kuv caum nej los ntawm lub thev mloog nkauj cov cassette qub qub na yom. Tus tub hu nkauj no nws tawm xuv ib lawm. Kuv mloog nws cov nkauj ntawd xuv ib, 11 xuv no muaj 10 zaj los 11 ob zaj nkauj. Nws yeej muaj ob zaj peb zaj kuv nyiam tshaj plaws thiab raug kuv lub neej tshaj plaws. Ces thaum xab maim ntawd mas peb tseem mloog thev xwb yom, ces kuv kuj soj nraim na, soj rau nej qab na, soj tom tab laj na kom nej xuv ib tawm lawm, seb thaum twg xuv ob mam li tawm. Kuv yuav mus yuav xuv ob coj los mloog thiab. Xuv ob los nws yeej muaj ob zaj peb zaj peb plaub zaj kuv nyiam thiab phim kuv thiab, raws kuv lub neej thiab. Kuv caum nej mas kuv caum li no na. Rau qhov yus nyob rau toj siab yam mus tom teb los tsev mus tom teb los tsev xwb. Muaj ntau hnub uas kho siab kuv tau mus yuav roj, thaum ntawd mas fais fab tsis tau txog peb lub zos thiab. Kuv tau mus yuav uas roj teeb coj los muag, coj los mloog nej cov nkauj. Kuv tij laug lub thev ntawd mas nws noj uas peb khub roj, peb khub roj nws yog rau lub, lub thev loj yom, loj heev. Ob tog ntawd muaj ob lub las phoos, ho Tog yav nruab nrab ntawd nws tso tau ob daim kab xev thiab. Yog li ntawd, tau rho nyiaj mus yuav roj teeb coj los mloog, mus qiv tij laug lub thev coj los mloog. Tej zaum koj khub roj ntawd nws kuj kav li ib hnub ob hnub, cov roj teeb no. Cov roj teeb ntawd yog roj teeb Nyab Laj, qhwv ntawv rau lub hau liab liab no yom. Kuv coj los mloog, nyob hauv tsev mloog. Tej thaum yus mus ua teb sab sab los txog yus ua teb ua liaj ua teb tag lawm ces so ces mus nqa thev los qiv, mus yuav roj coj los mloog. Qhov kuv caum nej yog caum li no na. Caum qhov thib ib yog li no. Caum qhov thib ob yog caum qhov twg? Caum los ntawm nej cov kab xev CD, nej ua kab xev CD, nej ua nees yom, ua nees, muaj ntau ntau daim nees. Cov nees Hmoob xab dees, cov nees Suav xab dees, Thaib xab dees lawv muab coj los txhais los kuv puav leej caum ib yam. Rau qhov nej cov nees no mas nej xab dees no mas nws tej daim mas nws muaj tsib ton yom. Tej daim mas nws tseem muaj yim ton thiab no, nws tseem muaj yim ton thiab no yom. Ces muab hais los ces zaj dab neeg ntawd nws yeej ntev no los mas yeej ntev. Ib daim kab xev CD no nws ntim tsis tag, ib daim nws tsuas ntim tau ib xuab moos xwb. Yog li ntawd nej tau muab ua muaj xya ton yim ton lossis peb ton lossis tsib plaub tsib ton mam li coob daim nees ntawd. Thab mab das lawm ton thib ib nws yuav tsum tawm ua ntej. Yog li no ton thib ib daim thib ib no tawm lawm, kuv saib mus yuav daim CD ntawd coj los saib. Nej ua dab tsi yeej ua yuav nyiaj xwb yom, ua yuav nyiaj xwb. Yus xab dees nam los yeej yog yus xab dees tau tag ces muab muag, muab luam ces coj mus muag coj mus pob rau tab laj, rau tom tej tab laj pem tej tab laj, rau ub rau no. Ces cov neeg nyiam, cov neeg xav saib ces lawv mus yuav coj los saib, kuv kuj pab nej yuav kawg nkaus na. Qhov no kuj yog ib txoj lag luam ntawm nej lub peev xwm. Ton ib, ton ob, ton peb, ton plaub, koj mas yus yeej tiv tam nraim tias ton twg tawm txog ton twg lawm. Muaj tej daim movie nej xab dees nej tawm tib npag ton thib ib txog ton thib tsib los kuv xam maj yuav tsib daim ntawd tag nrho coj los saib na. Kuv pab nej npaum li no, yog thaum ntawd mas kuv caum nej li ntawd, caum caum los rau uas kuv loj kiag yom, kuv loj kiag ces paub kov xov tooj yus ho khwv tau nyiaj thiab no yuav tau cov xov tooj lib nab no coj los lib na. Ces kuv thiaj li caum nej nyob rau xuaj kov xov tooj no lawm. Xuaj kov xov tooj no no ces thaum peb muaj cov xov tooj no los lawm no ces nws ho tsis muaj thev lawm thiab. Nws ho tsis muaj ua no nam lawm thiab. Vim rau qhov tias nws yooj yim nej xov tooj na. Koj muaj lub xov tooj no koj pom thoob qab ntuj, txawm koj tsis muaj nyiaj mus ncig thooj thiauj los peb ncig hauv xov tooj xwb yeej zoo siab lawm. Kuv no, kuv tsis tau pom, mus tsis tau txog Nyab Laj teb, Suav teb, Thaib teb, tiam sis muaj tus neeg mus txog. Lawv yees duab tso rau hauv xwb ces koj saib hauv ces yeej pom. Yeej pom lawm ces koj paub tias teb chaws Suav zoo li no, teb chaws Nyab Laj zoo li no. Los yog Thaib teb, Suav teb, Amelikas teb, Nyij Pooj, Fab Kis, Singapore nws zoo li no, Kaus Lim teb nws zoo li no. Pom tej nom tej tswv nyob rau txawv teb chaws, pom neeg txawv teb chaws. tib si txhua nyob rau hauv. Ces qhov no kuv pom nej ua movie ua neem ua dab tsi nej ua nej hu nkauj nej kuj tso rau hauv yom, nej kuj tso rau hauv YouTube, kuj tso rau hauv Facebook. Peb kuj pom tam sim no peb tsis yuav kab xev os, peb tsis yuav kab xev lawm thiab peb tsis, kuv lub neem saib saib CD ntawd ces cov no ces paug li paug, tsis saib ne, tsis saib lawm tsis khoom saib thiab ib qho hauj lwm ntau thiab. Tej thaum twg xav saib los saib me ntsis hauv xov tooj thiab xwb no yom. Ces hauv xov tooj mas haj yam tawm cov tshiab, haj yam tawm saib. Nim no lawv mus thaij neem thaij video thaij dab tsi, tej yam ntxim tib neeg saib tej yam zoo saib na yom. Ces lawv thaij kiag tso kiag xwb ne. Ces peb twb pom lawm ne yom. Lawv thaij nruab hnub tsaus ntuj lawv los so lawv cia li muab txiav, txiav tau lawv cia li muab tso yus twb pom lawm thiab no na. Ces nws yooj yim, yooj yim ces yus kuj saib li ntawd mus li ntawd lawm. Tej zaj nkauj twg yus nyiam yus kuj muab rub download coj los cia tau mloog, mloog ib ntus tsis xav mloog kuj ho pauv qhov tshiab no ua li ntawd. Ces kuv yeej caum nej thiab txhawb nqa thiab pab nej los mus tas li ua ntu zus yom. Txawm kuv tsis khoom nrog nej mus hu nkauj, nrog nej mus ua movie los nej ua xwb kuv yeej zoo siab lawm. Kuv yeej txaus siab lawm, kuv yeej txais tos nej sawv daws, thiab kuv yeej phob nrog nej hais tias zoo lawm thiab ua lawm zoo no na yom. Ces qhov ntawd yog ib qho kuv txaus siab, txaus siab caum nej sawv daws thiab pab thiab txhawb nqa nej sawv daws. Txhua txhua leej txhua tus, phaj ej thiab nas ej, cov uas muaj peev xwm mus tawm rau saum sam phiaj mus sawv saum sam phiaj, ua movie ntau yam hu ntau zaj nkauj rau tib neeg xyaum kawm mus rau qhov zoo. Cov hu nkauj kom tsis txhob haus yeeb los muaj, cov hu kom tsis txhob mus ua tub sab tub nyiag los muaj, cov hu nkauj li cas los muaj, cov tham lus li cas los kuj muaj. Kuv yeej txaus siab txhawb nqa nej sawv daws. Qhov no yog qhov zoo, qhov tsis zoo ne, muaj nws tsis yog txhua txhua tus na, tiam sis nws muaj ntau tus phaj ej, muaj ntau tus nas ej. Yus twb yog ib tug neeg uas lawv nab thwm na, lawv nab thwm thiab lawv pab yus, lawv saib yus rau lub sam xeeb, es lawv yeej txhawb nqa yus los tas li na. Es koj twb yog ib tug neeg tseem ceeb rau kuv, tshwj xeeb rau kuv na yom. Ua li nim no Ntxawm Tsab zaj nkauj, es Ntxawm Tsab hu hais tias, ua ib sim hluas muaj ntau tus Hmoob, cas lawv tsis zoo tsim nyog kuv nco. Koj ib leeg zoo tshwj xeeb rau kuv tag nrho. No no yog piv li ntawd na. Koj twb yog ib tug neeg raug rau kuv lub zem muag. Koj tham lus, koj ua movie, koj hu nkauj dab tsi kuv nyiam tag nrho. Kuv txhawb nqa koj. Thaum kuv txhawb nqa koj yog li cas? Kuv nab thwm koj, kuv ntsia koj rau lub sam xeeb, kuv muab koj tso nyob rau lub sam xeeb tseem ceeb. Koj ua dab tsi kuv tseem caum koj ntxiv, kuv tseem pab koj ntxiv, tseem txhawb nqa koj. Es yog vim li cas tsam no koj ho cia li los tawm los tawm ib co niag lus phem phem rau saum huab cua no na. Thaum koj ua movie thiab koj hu nkauj thiab koj ntsib kev txom nyem es koj los tham lus rau saum YouTube no koj tham zoo no yom. Tiam sis tam no koj cia li los ua ib tug neeg hais lus phem phem rau saum huab cua no, saum YouTube, saum Facebook no, es cia li muab tso rau tib neeg ntiaj teb pom, tib neeg ntiaj teb hnov, es hais cov niag lus phem phem yom. Kuv muab piv txwv rau nej. Piv txwv li Phaj Ej Ntsia Lis lawm no yom. Tsam no cia li los hais lus rau saum YouTube ua dog ua dig, cem tus ub tus no, cem qhov quav qhov zis li ub li no. Los mus si nyob los mus rau npawg Tsheej Muas nyob rau Nyab Laj teb, hais txog npawg Tsheej Muas nkawd lub neej nrov nrov tau ob peb hnub tas los no. Thaum ntej npawg Tsheej Muas kuj yog ib tug neeg hais lus zoo, kuv kuj txhawb nqa thiab kuv kuj dab thwm thiab. Ua neeg nyob muaj phem muaj zoo, muaj zoo muaj phem. Tiam sis ua li cas tsam no cia li los mus hais tej nyuag lus ua dog ua dig tsis muaj tshuaj cia li los mus sib cav sib ceg nrog lwm tus, sib cav sib ceg tej niag qhov quav qhov zis rau ub rau no li thiab. Yom, dhau qhov ntawd nws muaj ntau tus phooj ywg, muaj ntau tus phooj ywg. Thaum ntej yus yog ib tug neeg raug ntsej raug muag rau lub ntiaj teb no, tiam sis ua ua mus ua los ces yus cia li txo yus lub hwj chim, yus cia li ua dog ua dig, cia li sib cav sib ceg saum. Mas kuv kuj tsis nkag siab tias nej ua li no ua kom YouTube nce, nej xav kab xes kom tau nyiaj YouTube los Facebook los, tiam sis koj tej lus ntawd na, tib neeg mus saib coob kawg, tib neeg mus saib coob tiam sis koj tsis nyob rau luag lub zem muag. Luag saib koj tsuas saib ib nyuag vuag dhau. Koj cia li zoo nkaus cov neeg tsis muaj khun khaj dab tsi, tsis muaj nqis dab tsi rau lub ntiaj teb no li yom. Mas kuv xav kom nej cov phooj ywg na, peb twb ua tau movie zoo zoo ne, peb twb hu tau nkauj zoo zoo ne, peb yuav tsum hav xam, lo lus Los Tsuas lawv tias hav xam mus xwb. Hav xam mus xwb yog li cas? Yus yuav tsum xyaum qhov zoo tas li xwb. Qhov no koj twb ua tau zoo lawm yom, ces koj yuav tsum ua qhov zoo ntawd mus tas li xwb. Es koj tsis txhob los ua tej yam phem tsis zoo. Tej qhov phem tej qhov koj ntsia tsis ua tsis tsim nyog lawm, txhob muab post rau hauv Facebook, txhob muab post rau hauv YouTube. YouTube thiab Facebook no yog ib lub tab laj loj kawg nkaus nyob rau hauv qab ntuj khwb no, thoob plaws qab ntuj pom tag nrho. Koj pom kuv, kuv pom koj, kuv tsuas paub tias koj yog neeg txawv teb chaws lawm xwb. Lawv tsuas paub tias kuv yog neeg txawv teb chaws xwb, tsis paub tias koj haiv neeg dab tsi. Tiam sis peb cov me nyuam Hmoob na, peb tsev neeg Hmoob na, kuj nrog luag nyob thoob plaws lub qab ntuj no thiab. Nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Yog li no, txheej hlob tus yau pom tag nrho, hu ua peb haiv neeg Hmoob, tsev neeg Hmoob. Yog li ntawd nej cov hluas no, txhob ua dog ua dig mas, yog yuav tsum tsav yus lub meej mom, yuav tsum tsav yus lub hwj chim thiab mas na. Tej lo lus phem phem ntawd yus xav tau cia yus paub yus tus kheej xwb mas. Los yog hais tias yus hais sib dag, hluas nkauj hluas nraug npau taws sib cav sib ceg los yus sib ceg kom nws hnov yus hnov thiab xwb mas yog. Tej niam txiv, yus tej niam txiv sib ceg los hais lo puav tsis raug ntsej raug muag los kom poj niam hnov yus hnov thiab xwb mas, poj niam hais rau yus, yus hais rau poj niam xwb mas. Hluas nkauj hais rau yus, yus hais rau hluas nkauj thiab xwb mas. Qhov no lawv tias pib lab no yom, pib lab na. Tiam sis koj, nej hais lus nej cov lus rau YouTube, Facebook na, kuv yog tus hu li no kuv xa xov rau tus no. Tus khaus qhov quav npaum ub npaum no yog, nws tsis yog no ne, nws tsis yog. Nej ua li no, qhov kuv hais tias tsis yog yom, yeej yog nej teeb meem. Tab sis mas ua li no ces kuv txhawj rau cov yau tom qab na, txhawj cov yau tom qab. Lawv kuj los mus, yuav tau los yuav hnov nej cov lus lawm, lawv yuav coj mus hais, yuav cov lus yuav hais tsis zoo. Lawv yuav coj mus hais rau tus tod tus pem, coj mus cem tus ub tus no tsis zoo. Tej zaum nej mas khuam kab ham los yog tias kev txawj ntse kev keej, nej yeej keej na, nej yeej keej lawm. Tiam sis mas nej keej ntawm nej tus kheej xwb ne. Nej tsis pom, nej tsis ntsia tom ntej tsis saib tom qab na yom. Lub sij hawm koj xa xov tsis zoo xov phem, hais lus phem mus rau cov neeg, tus ub tus no, thaum koj hais ntawd koj ib leeg mas, tiam sis thaum koj muab tso ne, koj muab post rau YouTube ne, Facebook ne, nrov voog thoob plaws ntiaj teb, txheej hlob tus yau pom tag nrho, lawv ntsia koj zoo li dev xwb. Dev lawv tseem saib muaj nqis dua, vim rau qhov lawv paub koj lub siab ne, koj lub siab tias ub, yawg no lam tau lam hais lus li no, yawg no twb yog ib tug neeg tseem ceeb thiab sab, kuv hnov yawg zaj nkauj kuj ok kawg thiab sab, yawg no tswv yim zoo kawg thiab na, tsis tsim nyog yawg hais li no na, no yom. Ho cov ua movie los lawv yeej tias ub, yawg no ua ob daim movie ntawd zoo saib kawg na, ua cas yawg niam khib ho zoo li no, yawg lub siab lub ntsws ho coj li no thiab ho xav li no, no na yom. Koj tag nqis, luag cia li saib koj tsis muaj nuj nqis no. Mas vim kuv ho muab thaiv no, kuv xav kom peb ib tsoom phooj ywg los peb tsev neeg Hmoob, tej tug muaj zoo zoo lub tswv yim na, yuav ua YouTube, yuav ua nkauj, yuav ua neem, ua movie dab tsi tas los, kuv xav kom nej ua qhia qhov zoo xwb, qhia qhov zoo, kom cov yau thiaj kawm tau xyaum tau ntawm yus mus ua lus lub neej, lawv thiaj ua tau qhov yog na, yom. Es tsis txhob mus ua tej yam phem pob rau hauv na, txhob mus ua tej yam phem pob rau hauv. Ua kom zoo zoo, qhia qhov yog, qhia cov laus cov hluas cov mos, qhia tus ruam tus ntse li no, kom lawv thiaj xyaum tau ntawm yus xwb. Xyaum los kom lawv xyaum qhov zoo xwb, txhob cia lawv mus xyaum qhov phem yom. Yog nej cia lawv mus xyaum qhov phem ces, qhia tej qhov phem ces, qhov no koj twb paub tias tsis zoo ne yom. Koj twb muaj me nyuam, muaj tub muaj kiv, muaj xeeb ntxwv, kuv los twb ib yam, kuv los twb muaj, koj los twb muaj. Xav kom peb tej me nyuam loj hlob tuaj ces tsim txiaj xwb. Koj puas xav li kuv thiab? Xav kom yus tej me nyuam loj hlob tuaj ces tsim txiaj. Yus yug tsawg tsawg ne yom, yug kooj yug tsawg ces yug txooj yug tsawg ces yeej xav kom tsawg tus loj hlob tuaj los kom tsim txiaj, kom tau laj tau kam tau nom tau tswv ua xwb tiag, kom teb chaws hwm xwb tiag, kom tsim txiaj kom muaj koob nrov npe xwb tiag, puas yog mas? Yeej tsis xav kom poob mus rau qhov phem na, loj hlob tuaj es quav yeeb quav tshuaj es tub sab tub nyiag, tsis tsim txiaj, kom teb chaws hais yus li. Qhov no xav kom teb chaws hais los teb chaws hais lub moo zoo xwb na yom, lub moo zoo xwb na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv pom tau. Nej yeej paub txaus nej lawm, tsis tsim nyog thiab tias kuv yuav los ntuas los qhia los tham rau nej sawv daws. Ces peb yuav tsum paub no yom, yuav tsum paub. Muaj ntau tus coj los tham rau saum no. Nej cov uas hluas nkauj hluas nraug sib cav sib ceg los coj los tso rau saum no. Yus tej teeb meem kua kua dab tsi los muaj coj los tso rau saum huab cua no. Mas peb yuav tau hloov thiab, yuav tau pauv thiab xeeb ceem. Txawm koj yuav ua YouTube yuav nyiaj, ua Facebook yuav nyiaj, dab tsi los kav liam, qhov ntawd nws yog koj teeb meem. Tiam sis peb yuav tsum phaj nyaj nyas ua qhov zoo xwb, ua qhov zoo xwb yom, ua qhov zoo xwb. Koj ib txwm ua zoo los lawm ces koj yuav tsum ua zoo mus li xwb na es luag thiaj nab thwm koj mus tag ib sim neej. Es koj ua ib qho zoo lawm, ib ntsis koj ho los ua ib qho phem no ces luag cia li khaws ntxub koj lawm. Kuv sim kuv tus Hmoob no ces zoo li no tab sis mas cov phooj ywg ua movie na, tus twg lawv muab nws tso rau tos nws movie ntaus neeg los sis tias ua phem ntawd na, nws tus xeeb ceem yeej phem os, yeej phem os. Nws lub neej tiag tiag los nws yeej coj li ntawd. Piv xam li cov ntaus ntaus me nyuam, cov ntaus me nyuam, nws lub neej tiag los nws yeej ntaus me nyuam, ua movie los nws yeej ntaus li ntawd, lawv thiaj muab nws nyob rau tom ntawd. Los sis cem neeg liub li no, nws muaj no na. Ces yog li ntawd yuav ua li cas peb thiaj pom peb tus kheej? Kuv hais zoo, koj hais zoo, tus tod hais zoo, tus pem hais zoo, peb zoo tag na, peb zoo tag. Kuv hais phem, koj hais phem, tus tod hais phem, tib neeg hais phem tag huv. Kom sawv daws nkag siab li no kom tuav tau li no, no na yom. Peb ua dab tsi los peb sawv daws yuav tsum sib cog ua qhov zoo xwb, es peb txhob mus ua tej yam phem kom luag thuam tau. Peb Hmoob no yog lwm haiv neeg paub peb cov lus ub tsis yooj yim ub. Mas kuv xav nqua hu rau nej na, nej yog ib co neeg tawm nyob rau movie, Facebook, YouTube. Nej yog ib co neeg lawv nab thwm, niam txiv pej xeem nab thwm, cov qhua sab nraud lawv nab thwm, yog li ntawd nej yuav tsum nco ntsoov ua qhov zoo xwb. Yuav tsum nco ntsoov ua qhov zoo xwb. Txhob los xaab kab xes tsis zoo, sib cav sib ceg li ub li no kom YouTube nce, tsis ua. Tsis ua. Es yuav los thuam tus ub tus no li ub li no na, koj yog ib tug neeg kheev tsim txiaj lawm yuav tsum tsim txiaj mus li me. Yog kuv, kuv thiaj lam qhia nej na, yog li ntawd nco ntsoov nej cov phab ej nas ej, cov phooj ywg nrov nrov npe, yuav tsum tsim txiaj mus ib sim neej txog hnub laus tuag, tsis txhob pub rau luag xyav luag thuam yus rau qhov tsis zoo. Vim yus tawm ib co lus tsis zoo sib cav sib ceg ua dog ua dig rau saum no, ces cem ib ntsis ci cem tsis nrog cai ces ntsej muag dev ntsej muag ruam ntsej muag npaum ub npaum no tuaj. Tsis yog. Es kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip tshiab, sawv daws nyob zoo na.